An alkalde sa mga Daragueños na ibitaran ang pagsurusuan tanganing dai maulakitan kan COVID-19. Kasabay kay ini, nangapudan man siya na magparehistro na sa indang COVID-19 QR code sa paikan lgudaraga.gov. Ang baretang ini hatod sa Indukan Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Miyaras nando sinabi kan DOH Regional Office na ang mga government as in private hospital na ginagamit bilang COVID-19 referral facility ang may kakulangan nin katre para maakomodar ang mga pasyente. Sinabi ni Edwin Aldrin Lumbo, Development Management Officer 3 kan DOH Bicol Health Facility Development Unit na anriyon. Igusananin 32% utilization rate o 330 beds na okupado sa 1,030 na alokado para sa mga pasyente ng COVID-19. Sa intensive care unit, 25 sa 45 kama unavailable, mantang 70% kan 420 mga isolation beds unavailable, asin 25% sana kan 240 mga COVID-19 ward bed ang nagagamit. Para sa mechanical ventilators, 37% sana kan 36 na ventilators ang nagagamit na. Ang baretang ini hatod sa Indukan Tanduay Ginto, ibang ginto. Padagos ang pagginguwa kan Bicol Regional Blood Center sa pagpalangkaw kan numero kan mga matitipon nindang bag nin dugo na pwedeng itao in kaso may mga ipo. Patunay kay ni ang padagos sa pagkakaigwan in sunod-sunod na mobile blood donation schedule kung saan sa Agosto 10 nakatala na magkaigwan in siring na aktibidad sa Barangay Basud, Tabaco City asin Gilid, Ligao City. Agosto 11 sa Barangay Lidong, Pulangi, asin Rural Health Unit kan Catanduanes. Agosto 12 sa Barangay Palapas, Ligao, asin Barangay San Isidro sa Uwas Albay. Sa Agosto 13 man sa Barangay Cormidal, Tabaco, asin Huban, Sorsogon, asin sa Agosto 14 sa Legazpi Seventh-day Church sa Legazpi City. Sa mga muyang magdonar ng dugo, pwedeng makipag-koordinar kay Nicole Ann Bejo, ang Doctor Recruitment Officer para sa magkakanigong koordinasyon asin proseso. Ang baretang ini hatod sa Indukan Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Gigiboon dyan na udto sa Department of Tourism Regional Office sa Barangay Rauis, Legazpi City ang otaking sa paagi ni Zoom ni dating Alkalde Herbie Aguas kan Santo Domingo Albay bilang bagong Regional Director kan Department of Tourism Bicol. Kanakaaging Agosto 6, ipinalawas ni Presidente Rodrigo Duterte ang appointment ni Aguas bilang Director 4 kan DOT kasalida ni Maria Venus Tan. Mantang kasuwapon sa selebrasyon kan sa iyang kumpleanyo na resibi ni Aguas ang memorandum na pirmado ni Undersecretary asin Chief of Staff kan DOT na si Atty. Edwin Enrile. Tiglalauman na ilalatag mo ni Aguas ang sa iyang mga programa sa turismo sa reyon sa tao kan pandemyang COVID-19. Dalang kini, sobra ang kaugma ni Aguas na siya makaresabi kan pinakamagayon na regalo sa sayang kumpleanyo ngayon ang pagiging director kan DOT Bicol. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. 20 mga ayam ani pinapairarong ngunyan sa ensayo kan Bureau of Fire Protection asin Philippine Coast Guard na magagamit sa search and rescue operation sa panahoning kalamidad. Kaya ba sa search and rescue dog trainer course ang 13 Belgian Malinois asin 7 Jack Russell kung saan ang kadaklan kay ini donasyon mansana. Sinabi ni BFP Regional Director Fire Senior Superintendent Ricardo Perdigon na dakulang tabang ang pagkakaigwakan siring na ensayo na magagamit sa rescue operation asin bilang paghahanda man sa pig-apod na The Big One.
Sinabi man ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo na ang ensayo importanteng paagi sa pagbilog ng Special Rescue Force na mapapakinabangan bako sa Kabicolan kundi imagine sa ibang parte ka nasyon. Ang ensayo madurar nin 6 na bulan kung sa napera sa mga personahes kan BFP sa region kay intraman ang mga firefighters hal sa Romblon asin Zamboanga. Yan ang primero gabtang mga bareta. An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, El Real ang pasta ko. El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na.
The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments. For those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers, please ensure to safekeep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Sanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have Links and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Sanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si Ma. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang baagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistential nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday mix savers. Starts at 35
in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Nasa high-risk classification na ang Pilipinas sa issue kan COVID-19 sa tahaw kan patakot kan Delta variant. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na naobserbaran sa nasyon ang 47% two-week growth rate na may high-risk average daily attack rate na 7.2 cases sa kada 100,000 na populasyon. Naobserbaran man ang average na 8,965 kaso ng COVID-19 poon kan Agosto 1 sa Good 7 na masalangkaw ng 2,197 kanakaaging simana. Sa sinabi, napigkukonsiderar na high-risk classification ang National Capital Region, Cordillera Administrative Region, Calabarzon, Central Visayas as in Northern Mindanao. Mientras tanto, naglangkaw ang kaso ng COVID-19 sa nasyon sa gabos na edad sinbakosa na sa aki sigun sa Department of Health. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na poon Hulyo 13 sa God 25 nakapagrehistro ang DOH nin kabilugan na 59% na paglangkaw nin kaso sa gabos na edad kumpara kan Hulyo 26 sa God Agosto 8. Marireparo man sa datos na ini na ang paglangkaw kan kaso ng COVID-19 na irehistro sa edad na 30 sa God 39 anyos, mantang hababa man ang nairehistro sa mga nasa edad 80 anyos. Ginibukan DOH ang paglilinaw na ini matapos mapabareta ang pigsasabing naglalangkaw na ang kaso ng COVID-19 sa mga aki. Mientras tanto, suportado ni Health Secretary Francisco Duque ang pagbabakuna sa mga menor de edad kontra sa COVID-19 alagad dapat igwaman ng insufficienting supply. Sa sinabi na siring na bagay pigadalan kan Vaccine Expert Panel asin gabos na grupo nin mga eksperto kan Department of Health. Sayang ipanaluwanag na para sa iya dahil problema na mabakunan ang mga aki alagad dapat na matawan ng prioridad iyo ang may comorbidities. Idunungan pa ni Duque na dapat igwaman ng supply kan bakuna. Sa katakot na bareta, malangkaw ang bilang kan babakunahan kan gobyerno kontra sa COVID-19 pag isinabay na ang mga minor de edad sa masunod na bulan. Katakot din kan anunsyo ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na plano kan gobyerno na punan ang pagbakuna sa mga agi sa Setyembre o Oktubre. Sigun sa Food and Drug Administration o FDA Director General Eric Domingo na kapag isinabay na ang mga edad 12 sa 17 anyos na mababakunahan, mangangaipuan na siya ng karagdagan na 12 sa 14 milyon na COVID-19 vaccine. Sinabi man ni Health Secretary Francisco Duque III na suportado ninda ang pagtaunin bakuna kontra COVID-19 sa mga minor de edad kung may supisyenteng supply na nin bakuna sa nasyon. Apera digdi, gusto man niyang maging prioridad digdi ang mga minor de edad na may comorbidities o may helang. Base sa record kan University of the Philippines, na anom sa mga nairehistrong COVID-19 pediatric cases, duwa sa mga ini ang may comorbidities as sinahilingan nin malalang kaso. Barata halay sa ibang nasyon, nagdimitir na sa siyang pwesto ang top aide ni New York City Governor Andrew Cuomo na si Melissa De Rosa. Ginibo ni De Rosa ang paglusad sa poder sa rong simana matapos ang reklamo nin panglulupig sa gobernador kan 11 mga kababaihan. Sinabi kay ni na sarong difícil na desisyon ang paglusad kay ni sa posisyon.
Nanerbiya nini bilang Secretary to the Governor sa laog ni 10 taon. Magigaramduman na pighanda na kan mga legislador kan New York ang impeachment kontra kay Kumo dalan sa reklamong panglulupig sa unsing mga kababaihan. Barata sa lado nin Karawat, ang 2020 Tokyo Olympics medalists na sinda Nesty Petesio, Carlo Paala, masin Yumir Marshall, gabos mga boksingero kan kada saro makakaresibe nin house and lot sa Tagaytay City kasunod kan ng matrayumpong laban sa Summer Games. Yan ang pahayag ni Philippine Olympic Committee Chair as in Representative Bambol Tolentino sa pagsasabi na makakasabay ninda Petesio, Paala, masin Marshall, si Olympic gold medalist Heidelin Diaz bilang resipiente kan Tagaytay Properties. Siyang sinabi na ang mga Tokyo Olympics medalist dapat matauanin insentibo dahilan sa isog na ipinahilingkan mga ini kung sa napalaban sinda sa mga mas eksperyensyadong boksingero. Baretang ano? Nga paano? Aramon ta sa Baretang ano? Sarong 7 anyos na aki sa Bacolod City na nakaligtas sa sarong helang ang sangunyan naghanap din pundo para sa iyang amigo na may brain tumor. Sigun sa report, nagpapabakal nin mga ipinintang cover design para sa notebook ang aking si Derek Sanchez Sanzon sa kantidad na 100 pesos. Ang kwarta na benta niya, itatagama niya kuta na sa pagbakal nin sarong kawatan pero kan maaraman niya na may brain tumor ang sa iyang amigo, nagbago ang isip niya. Sigun sa aki, kan sadit pa siya, nakahelang man siya, asin binulong siya kan mahal na Diyos kung kaya gusto man niyang makatabang. Sa ngunyan, maabot na sa 1,700 an order sa iyang mga produkto. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Inako ni megastar Sharon Cuneta na totoo mananggad na nagpabawa siya kan siyang daghan. Siyang sinabi na kan siya magduman sa Estados Unidos, siya nagpairarom sa breast reduction procedure. Ilan siyang inako matapos na pauro-otrong natatangkas daan strap kan siyang bra. Idinagdag pa man ni Shawi na kan siya magduman sa Amerika, nagtaba siya alagad, may nabawasan man. Siyang tinawan doon na magabat ng marhay ang siyang daghan kung kaya kinakaipuhan na mabawasan na ini. Pareta sa lado ng saludo mga sa News Base Mar de la Mar Kamen. Sa rason kan pagtaba ni sarong tao ang pagpuyat sa pag-aaral na ginibo sa University of Arizona, ang kakulangan ng katurog o pagpupuyat, nagpapalangkaw kan tsansa na maging obese o diabetic. Ang sarong individual ni dahil sa pagpupuyat, nagpapaitaas man ang pagkaunason sa mga junk food, as in pagkaunin 10 oras ng banggi na ordinaryong dahi na nasusulo kan lawas. Kakaparehong pag-aaral sa United Kingdom, nagluwas man na ang pagpupuyat nagresulta sa pagtaba pa, as in paglapad kan exam. Ang mga nagkakaturog sa nanin 6 oras, nagkakaigwanin dagdag na 3 centimetros o sobra pa sa sindang waistline kumpara sa mga tao na 9 na oras ang katurog. Sa sarupang pag-aaral sa UK, nagluluwas na mga aki as in teenager na kulang ang oras ng katurog, mas may halangkaw na tsansa na maging obese. Tandaan, there is nothing more than wealth but health. From Newsbase, Mardela, Daingiba. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon. Nasa linya ang pag-asa. Para sa update kamugtakan niya po natin panahon, yun yung napag-aldaw kan Martes, August 10, 2021. So bago pong alas 3 ng magahon yung atin pong na-monitor na low pressure area, ayaw na dyan may bahagi po ng 280 kilometers sirangan kan Garapatan, Duanes. At sa coordinates ng 14 degrees north, 126.0 degrees, 126.8 degrees east. So, yan na po sa tuya sa east of Biracatan, Duanes, so meaning east of Bicol region, ini nga pong low pressure area. At maliban nga po sa low pressure area, nakaka-apekto pa rin naman yung southwest monsoon o habagat, lalong-lalo na sa sulnok ang bahagi kang Luzon. So, ngunya na aldaw nga po, lauman po natin ang bilog ng kapikulan, pagi mapanganoron po ang ating kondisyon sa kalangitan. At medyo mababa ng punti yung ating temperatura, yung labing init na ating namamatian. Ngunya na pagkaldaw dahil sa maging mapanganoron po, kung kaya medyo lalamig ng bagya. At mapanganoron ang kondisyon ng kalangitan at magdudulot na po yan ng mga kalat-kalat na mga paguran, as in pagkikilat, pagdagaldol. Hindi po
sa tuya sa Bicol region. At dahil po dyan sa mga pagka tayo ay nakamati ng mga tuloy-tuloy ng mga paguran, so posible po yan magdulot ng mga biglaang pagbaha o flash flood, ganoon din naman yung landslide. Lalong-lalo na po ang ating namamati ang mga intensity ng mga paguran ay mga moderato sundo sa makusog ng mga paguran. So pinapag-ingat po ang gabos sa mga paguran na ating namamatian sa ating bisinidad. At maging moderato po ang ating ang ating duros alis sa sulnukan at may moderatong opening kadagatan. So dahil gale warning na nakababalangon yan sa kadagatan kan Bicol region. At nilalauman po natin na maging temperatura lamang niya na pagkaldaw sa Kabikulan po 25 sundo 31 antas kag Celsius. Ang saldang ay nagsirang kasubagong alas 5:32 ng pagkaga asin masulnog at na alas 6:09 ng pagkahapon. Halid din sa pag-asa sa Southern Luzon, Legazpi City, Daniel Mago Nagula. Yan mga tugang detalles kay mga bareta ngunyan na Martes. Sa pangarang kan mga pagriba, Mardila, Angel Mostazo sa Newsbase, Ramir Tanay sa Lado Technical, Pag-asa Bicol. Kami po nagatudkan bareta. Ako si Chi Antivola. Ako nga po si Edwin Taral na nagsasabing mabalos kang sinubag antabay. Happy birthday pa in heaven. 91 ako ta na si Pangunya na aldaw na ini. Good morning kay Dr. Maylin Limpin and kay Ma'am Rose Florin kan CSI and Manay Susan Lorica. Good morning. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan ngiraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Matapang ako, matapang tayo. Kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Hinebra ako, Hinebra tayo. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may Priority